palitu nkhani imene ikuzungulira mwina ena adayitsatira bwino ena sitinasatire, koma nkhani imene ikukamba za anthu amene anapikisana pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ndi kumangochi, makamaka ndithu Mangochi Central. Ndikupangira kwa anthu amene samakudziwa bwinobwino kumangochi maka kumangochi Central ndekuti no madera ake ndekuti amene ali mu Mangochi Central ndekuti ndi achina Koche, achina Mpondasi ndena otero. Nde anthu amene akutchulidwa mu nkhani imeneyi ndekuti ndi Victoria Kingston amene watu anayendetho phungu wa nyumba ya malamulo kumene ku Mangochi Central kuchoka mu chaka cha 2019 kufika ndithu mu chaka cha 2025. Komanso Loza Mbilizifachi nde amene wa Loza Mbilizifachi ndi amene ndithu anali Deputy Commissioner wa MRA mbuyomu, komano atachoka kumeneko anakajoyina ndithu chipani cha Democratic Progressive Party amene waso Victoria Kingston amene tikuwatchulawa anayendethuso mmembala wa chipani cha DPP kufikira pamene ndithu chipani cha DPP chinachitisa ma primaries kumeneko panali pa 3 May chaka chino cha 2025 ngati sakulakwitsa ndithu madetiwo. Ndipo tengera ndi ma primaries imene anayendera nthawi imeneyo zinapezeka zonena kuti amene wa Victoria Kingston anazapanga ndithu boycott ma primaries amenewo mukufotokoza wankana zote kuti panali zolakwika zina zimene akuluakulu ku chipani chimene cha DPP sanafune ndithu kuzipanga address. Komano pa zotsatira za ma primaries amenewo zinaonesa zonena kuti Loza Mbilizifachi ndi amene ndithu anapambana kuyimira chipani cha DPP pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Nde amene ndithu Victoria Kingston anapita ndithu kuyima ngati independent pa chisankho chimenecho. Nde potenga ndi zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 zinapeza zote kumeneko ndithu amene anapambana ndi Loza Mbilizifachi ngati phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ku Mangochi Central pa tikiti ya chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo zotsatira zimene tinaona ndithu kuti amene wa Victoria Kingston analemba ndithu message yowa ayamikira amene wa Loza Mbilizifachi kuti ndithu apambana pa chisankho chimenecho. Anayankhulapo zambiri makakuna zona kuti kunali ndithu mpikisano kumeko wa mphamvu kwambiri komanso ndi zina zotero. Komano amene ndithu mafuno abwino anafunira ameke asanalengeze ndithu zotsatira za official kuti angopezeka zonena kuti malizatsi amene ndithu anali osasimikiza ndi bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ndithu Loza Mbilizifachi ndi amene apambana. Iwo ndithu analemba pa tsamba la mchezo la Facebook kuwayamikira anzawo kuti ayi tiwafuna ndithu mafuno abwino kuphatiza pamene panayamika ndithu anthu amene amasatira ku dera limeneli ku Mangochi Central. Komano chimene chazizimutsa anthu ndi chonena kuti kwapezeka nkhani ino imene ikubwera maka yonena kuti amene wa Victoria Kingston amangidwa ndithu ndi anthu ena atatu ochoka ndithu ku dera limeneli ku Mangochi Central. Anthu amenewo ndekuti ni mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party. Nde anthu amene akutchulidwa maka mu nkhani imeneyi ndekuti ndi Sanudi Sande. Paja Sanudi Sande ndi amene ndithu anali governor wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party kumeneko ndithu ku Mangochi Central. Nde paja kwa anthu amene tikumbukira ndithu mbuyomu anakhuzidwa ndi mlandu umene ndithu anagunda anthu angapo maka pamene ndithu amayendesa galimoto mosasamala kumeneko ku Mangochi. Ndi amene ndithu akukhuzidwa ndi nkhani zimenezi zoti amafuna ndithu kuti akapange chipongwe amene Loza Mbilizifachi. Ena ndithu ndi Asiato Amani ndi ena mwa anthu ndithu amene akuti akukhuzidwa mu nkhani imeneyi. Ndipo apolisi aku Mangochi asimikiza za nkhani imeneyi maka kunena zona kuti amene Victoria Kingston panopa ndoti ali mchitokosi mwa apolisi posatira ndithu kuti akuti anakonza chiwembu chofuna kuwapha amene Loza Mbilizifachi. Ndipo tenga ndi nkhani zimene zikuyenda zikumamveka zonena kuti akuti amene ndithu amafuna akawapha Loza Mbilizifachi ndekuti bungwe la Malawi Electoral Commission apanga declare kuti dera limeneli la ku Mangochi Central ndekuti no kulibe phungu wa nyumba ya malamulo mapiro ake uzachitika ndoti ma by elections. Akachitika ma by elections amene ndoti iwo anayenda kuthekera kupambana pa chisankho maka nkhani zina zimene ndithu zikuzungulira kumeneko. Ndenonso nkhani zina zikumazamveka kuti amene anthu amene anagwidwa maka amene atumizidwa kuti akaphe amene Loza Mbilizifachi ndi Victoria Kingston amene atumawo akuti ndithu anthu amene anapita ku Blantyre. Zinthu zimene zinachitikira kuti ku Blantyre anapasa ndithu mapu kuti apite ku Blantyre kunyumba kwa amene Loza Mbilizifachi kuti akaphere kumeneko.
komano anthu amene akuti atanyamuka ulendo opita kumene ku Blantyre anasochera sanakalondole nyumba ya amene a Loza Mbiri Zifachi. Mapeto ake ndithu anapita nyumba yolaukira ndi kumeneko ndi kumene anapeza zoti agwiridwa ndi kugwiridwa kumene amazafotokoza nkhani imene kuti tinatumidwa ndi akuti kuti tiapeze akuti tiapange chipongwe ndi pamene ndithu anthu amene anagwiridwa. Nkhani zina ndithu zikumazamveka motero choncho. Ndeno funso nkumati kodi kumeneko ku Mangochi Central analuza maka kuti sanachite chituko kumeneko kapena samakhala bwino ndi anthu ku dera limene la ku Mangochi Central. Enanso ndithu akumazafotokoza kunena zoti pa nthawi imene anali ku parliament amene a Victoria Kingston akuti ndithu amaoneka kuti amapanga za chipani cha Malawi Congress Party. Ena akumazayankhula choncho. Komano umboni weniweni wogwirika pa nkhani imene ndi kuti sunasimikizike bwinobwino ndi paja ukakhala kuti uli nkhani kumakhala ndithu zoyankhula zambirimbiri zimene zimakhala zikubwera. Komano chilungamo chenicheni cha nkhani chimveka bwinobwino makaposada ndithu kuti apolisi akuita kafukufuku wa nkhani imene ndi kuti akamaliza kafukufuku ameneyo abwera ndithu ndi ripoti nditi ripoti imeneyo anthu tizalibweresa kufotokozera maka amene zinakhalira nkhani yonseyo. Komano ngati zili zoona kuti amenewa ndithu a Victoria Kingston anachitadi zinthu zimene zizi makakutumiza anthu amenewa kuti akapange chipongwe amenewa a Loza Mbiri Zifachi ndi kuti no ndi zinthu zosakhala bwino chifukwa potenga ndi mameseji amene amatumizira nzawo maka kuwafunira zinthu zabwino ndi kuti tithaunira zoti mwina amatumizira out of bitterness kuti mwina ngati anapanga plot chiwembo chimenecho asazindikiridwe kuti samawafunira anzawo zabwino. Koma ngati zili motero yoncho ndi kuti sanachite chiganizo chabwino chifukwa ndoti anaende kuthekeraso kuzapambana pa chisankho china mwina mu chaka cha 2030 chifukwa kudera anthu zimangotenga amene wapangira perform munthu ngati wapanga perform bwino ndi kuti anthu ndithu amatha kusankha kutheka kuti amene asankhidwawo ndi kuti mwina sanakatha kuzachita bwino pa maka kudera limeneli pa kutumikira anthu kumeneko ndi kuti anaende kuthekeraso kuzachita bwino pa chisankho chimene chikuzachitika mu chaka cha 2030. Amenewa ni maganizo chabe kuti ngati anakhala ndi maganizo amenewa mangapotenga kuti apolisi sanapange konfimu kuti kafukufuku amene anachita ndi kuti wasimikiza ndithu kuti anachitadi zimezi. Komanso nthawi zina munthu ukayima ngati independent maka ndithu kuchoka ku zipani zikuluzikulu ngati zimene za DPP ndi zipani zina zikuluzikulu zimakhala ndithu zovuta kuti munthu amene akachite bwino pokhapokha mwina atakhala zonena kuti ku constituency yake ndi kuti anthu ndithu akumufunadi mwina ku chipani kumene kupanga ma primaries ndi kuti anachita ndithu zinthu zokondera ndi pamene zimatha kupeza zoti munthu manager wapambana pa chisankho. Koma akakhala zonena kuti mwina kudera limene la phungu samafunidwa ku constituency imeneyo ngakhale zoona kuti munthu atuluke mu chipani akayime pa independent ambiri timaona zoti amapeza zoti aluza pa chisankho zimenezo makamaka ndithu amene anali ma MP ku nyumba ya malamulo akaluza ma primaries ndi kuti amapeza zoti mwina akayima independent zosalira zake ambiri ndithu amapeza zoti agwa. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zonena kuti Victoria Kingston ndi kagulu kena kamene akuti anawatuma kuti akaphe Loza Mbiri Zifachi. Anthu amene ndithu agwiridwa atsekeredwa ali ndithu mchitoposi mwa polisi. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Sewali upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chongo kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.